Este es un video complemento al video que ya hizo mi compañero Salvador, mostrándoles cómo funciona la aplicación de Display Recorder que acabamos de subir a la repo, que sí graba el audio del micrófono. Lógicamente necesitan un dispositivo compatible. Este tweak de Display Recorder con audio es compatible con 5.0.1 y como pueden ver funciona a la perfección. Se escucha bien, se escucha claro. Realmente el video solo es para mostrarles que sí funciona y cómo funciona. La diferencia aquí es a la hora de en ajustes. Vamos a Display Recorder, formato de video, y aquí como pueden ver aparece una tercera opción que habilita el micrófono. Entonces así es como funciona. Ahora les diré cómo activarlo. Para eso necesitamos jailbreak, lógicamente. Vamos a Cydia y esperamos a que cargue. Listo. Bueno, ahora esperamos otro momento que cargue. Listo. Ahora vamos a manejar fuentes y seleccionamos, bueno, más bien ustedes van a tener que agregar la repo de iAudio. Van a editar y agregar. Una vez ahí, agregan Cydia .myrepo space.com diagonal iAudio. No se preocupen, se los voy a dejar en la descripción. Ustedes le dan touch donde dice agregar fuente, yo ya la tengo. Una vez que la agreguen, entran y buscan Display Recorder, lo instalan. Si ustedes ya tienen un Display Recorder instalado, por favor antes desinstálenlo e instalen este, para no tener problemas de compatibilidad. Hasta ahora es el único Display Recorder que graba sonido. Ni siquiera en la repo original está un con audio, Entonces, adelante, descárguenlo. Y como pueden ver, funciona. No tengo ningún otro programa abierto más que el de notas y el de ajustes. Entonces, como pueden ver, estoy grabando completamente con Display Recorder. Ahí aparece el circulito grabando. Bueno, de mi parte es todo. Espero que les haya gustado el video. Dejen sus comentarios abajo, cualquier duda que tengan. Y aquí estamos para ayudarles. Recuerden visitar la página yelfon.com. Y los agradecimientos, los créditos de este video van para Bernardo, un administrador de la página, y para Salvador, que entre los dos trabajaron y obtuvieron este resultado. Así que gracias y espero que les haya gustado el video. Adiós.